abana b'abakobwa basaze barimo kuja muri menopause ukamusanga agashinge k'imyaka 5 yarangiza umugabo yamushaka nibo bandi barimo gusanga bagumze kubera urushinga biteje yagira ngo arabusara kubera umura wagize kerere inshinge ngo yinda karayisuka ngo uwo karava yarangiza akazogora abantu ngo munsengere ngo naragwaye barandoze wariroze wamurozi uko umwana w'umukobwa akama irenze icupa akirenza inkoko ukagira ngo n'imodoka ishaje kandi we nungu azamwa nk'imodoka ishaje we ningi imaze nk'imyaka 200 bazama inzoga pa bamuye inkoko pa bamuye inyama y'ihene pa bamuye inyama y'inka pa uwo muntu wamutunga muzuka mushobora umuzima ingo zasenyutse ingo zashize ariko Yesu hatakuwacha kama azogutema karibu kurudi Yesu bazogutema atitaye ngo urumwega atitaye ngo urumuhinda urakomeye atitaye ngo urumusita Yesu cyo gusazira basazira kibuze yakurungukiye hano ku isi ibyo yagutimye ku isi kuba bitunganyije nutabitunganya neza witegure gusha ndio umupanguraje ari we Yesu Kristo ahagaze ku irembo ubwo rurembo ntuzarugana sema haleluya haleluya tuzashamwa bihanganiye imibabaro timusakuze sinaje kubasetsa sindikanya mu kwego cyangwa iriya mu Rwanda bazavuze jamais dans la vie ifara nta kindi kintu kwisi kizakijyanka ifaranga ariko ifaranga z'ibyaha zazirwa ndio nta faranga z'ibyaha zikiza umuryango ni nyatsi n'umukoshi faranga z'amaraso wagasa umuneke ngo reka ariko iyo abantu ari benshi ntawuzuzira haleluya aha aha mwacu turi 12 turi 12 natwe turi 11 abandi babaye ibirara mwagiye Kigali tacagiye gukora tagira nyirasenge tagira yande bo gusa ngo nategereje kuja Kigali ariko kameme entre turacyara abanyamurenge kwe umwana w'umukobwa azagenda atoroma umwana w'umukobwa azatorera umwana w'umukobwa ntazarara mu mago y'abandi ngo agenda araragusa nico gihe muri mukuzana imicitari akubwira ngo wa munsi washize umugore muri menopause uja kumuteza agashinga ngo reka kubyara fika kangirima pima ariko entre nous ariko wajuruwe Mana icubahiro amaboko aheke haleluya amen haleluya amen natwihanganira twasaraye ariko usarara si impamvu igicucu cya Petero cyakaza gikiza abantu abagwaye bagakira igicucu cyonyine siganzwe noneho twe duhari usarara si impamvu yotuma mwumve gusa nubwo nuko mpamvu gusa wo kwizera yotahana ikintu tuzamura icyoro cy'Imana kandi genera kandi genera umuntu wese ibimukwiye Imana yacu n'umuganga w'ibihe imenya byose ibitarabaho kandi genera tala asamela Listen tuzamura ibiganza kandi genera umuntu wese ibimukwiye twiye cyane Mana yacu n'umugenga w'ibihe izina rya Yesu Kristo itarabaho kandi genera umuntu
Shala asila lako. umuntu wese ibimubwiye iye cyane n'umugenga w'ibihe menya byose bitarabaho umuntu wese muri Zika, oscilla, pare della sasso. twongera tuzamura Zika, ottande la simera. Imenya byose ibitarabaho kandi yera wino mose ibimubwiye Imana we mana yacu umugenga w'ibihe imenya byose ibitarabaho
Amen. Mane vamos. Zitafuatana na wanaamini. Tumwabwiza ubwaswa na Yohana ibice 15 umurongo wa mbere no wa kabiri. Umuntu uzi gusoma ikinyarwanda neza. Ibice 15 umurongo wa mbere no wa kabiri. Dusome mu izina rya Yesu. Ariko Mana yaje. Haravuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri. Bibiliya iravuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data niwo nyirawo. Kandi data niwo nyirawo. Uhingira ishimwe ryose. Ishami ryose ajya kuri nje. Ishami ryose ajya kuri jewe. Ritera arikuraho. Araritema. Iryera imbuto ryose. Iryera naryo aryanganya amahage. Aryanganya amahame. Araribagarira byane magambo. Araribagarira yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Amen. Manuka munsi. Gatatu. None mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. None rero mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Mugume muri nje nanjye ngume muri mwe. Mugume muri jewe nashe ngume muri mwe. Kuko ishami ritabasha kwera imbuto. Tashamye ryo kwera imbuto. Ubwaryo rigumye mu muzabibu. Ritari ku muzabibu. Niko namwe mutabasha kwera imbuto. Mutagumye muri nje. Mutagumye muri jewe. Dukomere ijambo ry'Imana amashimwe cyane. Ntago Iswahili ba. Ntago Iswahili kunyine. Murebe basi muri telefone aho cihuta nashonga isome. Ngiye kurangiza uko usigaranye iminota 9 kugira ngo dutarame. Ariko ndafashwe Mana yanjye. Sema amen. Soma papa. Kitabu cha Yohana sura 15 haya yake ya kwanza. Bible imesema hivi. Mimi ndiye mzabibu wa kweli. Nyinyi ndiye mzabibu wa kweli. Na Baba yangu ndiye mkulima. Na yeye ndiye mwenye kulinda. Kila tawi ndani yangu. Lisilozaa. Huliondoa. Na kila tawi lizaalao. Hulisafisha. Azaryoza, azarigira neza. Ili lisidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi. Kwa sababu ya ile neno. Nililowaambia. Kaeni ndani yangu. Nami ni ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza. Kuzaa peke yake. Usipokaa ndani ya mzabibu. Kadhalika. Nanyi msipokaa ndani yangu. Amen. Tukamane jambo ry'Imana amashimwe cyane. Hallelujah. Tukiganira hejuru y'umupanga. Bibiliya yatubwira ngo Mana
ishami ryose ritera imbuto ngo azarigire utazaritema. Mupanga urubanza rwadutegereje kandi umucamanza si pasiteri, umucamanza si abayumbi, umucamanza si so, umucamanza si nyokorome, umucamanza Ndio. ni Yesu Kristo. Amen. Utazucugwa kibere Kabisa. Bibiliya yatubwira ngo nije Yesu yamuvuga ngo nije giti, ariko umuntu azayikomeza ari ishamye uzawikomereza iki? Wakorosha ntabwo usengera kwivuga ufite umukambugagari ibitabo 700 oroha uritawi urishamye nta muntu muno sema amen. Haleluya. Timone reverend yicaye azicara undi yicaye azicara undi kandi si wo wahoze. Ota sime. Urebe ukuntu ngora ibintu ube maso. DJ yari haguruka nimba ndamabuye urebe ukuntu bigenza uri kumwe na reverend murebe hanyuma uhagarare turebane nawe tugiye kubwiriza turi batatu jewe nawe ndimo dukorana cyane aba nawe ba baking amaze minota 8 isigaye kena ndangije umwe. Bibiliya tubwiye Yesu yamavuga ngo nije giti nije muzabibu. Ndio. Umuntu wese wikubita ku mutima nushaka kuba ufite amafaranga za miliyoni, nushaka gutunga amakadastra utunge za etaje ugire gute urishana. Ndio. Kandi Yesu yamuvuga ngo ishami ryose ritera nutera imbuto nutagira imirimo myiza Aha. nudakiranuka nutabana n'abandi neza nutavuga abandi neza witega umupanga. Ndio. Merese. Ancrado. Sema amen. Amen. Bibiliya zitubwira ngo umunsi Yesu yagiye mu rusengero agiye kugweza. Yesu ndi yakubise abantu. Oya nta bantu yakubise. Ngo yagasariya ngo abantu bari imbere ngo babone ukuntu yakunje umugozi ngo batibamubona mu shusho ko ari wa wundi basanzwe babona. Ngo babona ngo abaye mucamanza w'ikirenga kandi babona yuzuye uburakari budasa. Ndio. Ngo reka mpunge tawo Yesu nda muntu yakubise no mu ijuru nta muntu Yesu azigera ashira urubanza rurerure azafata umutima ucomeke mu gikuta comme carte mémoire akubwira ngo wa munsi washize umugore muri menopause uja kumuteza agashinga ngo reka kubyara Fika kangirima. Pima ariko entre nous ariko washuruwe abantu barimo kwifungusha ngo abana babaye benshi ni wowe usurera ni wowe usubarera wowe worera umwana wocusa umwana wowe wobyara umwana wowe Yesu atabishatse wowe wobyara none mwamasa abana mwifungishije ibitangaza byabaye ngo mwarasirimutse ko mashitani Abazimu. Batinda. Pima tuzamura ibiganza Ota simela. mwitonde uzamure papa. Ndashitse sasa ndashitse umuntu w'umuhungu kubyaye utwana tubiri iso yarakubyaye ndetse uri umwana w'umunani ntiwapfuye ntiwagwaye bwaki urahari ariko utwana tubiri ngo urafunze ngo nuko ese umunsi inzu yobagwira wosigara niki? Umusirikare ninde, umupolisi ninde, umuganga ninde, wowe gusigara imuhira ninde, ikirara ninde?
Imana icyubahiro. Tuzamure ibiganza duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Yewe ariko mwene se musabe naratangaye ngafata umugore wanje ndi umuyumbi Pastor Tegere ndi umuyumbi ni mu kuganga abantu ariko muzi bayili y'Imana akazicamo abagabo Imana yiratanaga mu gihugu nabi wa moto yari Imana akazigemurira ikamucumbira mu ijuru ikamuseriva Eliya yabonye umwanya wo gufungisha umugore Rugagaza yafungishije umugore Rugagaza yafungishije umugore Timusakusa sinaje kubasetsa sindikanya mu kwego cyangwa iriya mu Rwanda bazavuze jamais dans la vie ufashije baba bagize ngo nibo kamazi akamumo kubera bwa butesi kandi abantu bakiye bagira ubutesi debe ntikagira uwundi wagaheza umuneke ngo reka ariko iyo abantu ari benshi ntawuzuzira haleluya mwacu turi 12 turi 12 natwe turi 11 n'umwana w'umunani umwana w'umunani ibaze iyo mama afungira akishiramo agashinge ku bana 2 3 muri mu kwifungishiriza uzogenze gute kandi mu bana w'umunani nije mugabo timubyumva muzo telefone Burundi nije mugabo ngabanya gakenge barana mubabaza nije mugabo bamuzi bari hano ko ndabibona ko ndabana ibintu bari mufite ubwenge aragenda mu isoga aragenda umukuru wanje ari yararigisa aragenda arabura akanda ku munani nako kari karasigara ikimeme sigara mu rugo Imana ngira neza sigara mu rugo ndaruzinga data yararigisa ta mama data wacu amprisa mu makara mukuru wanje uno yavuye za Misisiri yararatoromye araje ubundi hashite ndamushingira none mu kwifungishwa amaze abana uzogira tasoni muri mukuru ngone ekonomi yayo ekonomi y'abana ba kuba biko ekonomi ifaranga ha prince izo faranga mwamushaka mwazimare mu biheko no mu nda ngo ekonomi teka nababuze abana njewe nababuze ngo mzare benshi maze uriho kundu abana murabazi umuryango wagize abantu bakeya uzuzima gutyo ugigoroba kimwe ukamuzima umuryango ugashira Dio hari inzu zazimye zibagiranye none Imana igwahaye umugore urakugiza urahari kurabyara wabyara utwana nguraciye abagabo barimo kugenda muri monopause n'abagabo barimo kuja muri monopause umugabo akaje kumutera urushinga ariko umugabo azaje muri menopause umupanguraje ari we Yesu Kristo ahagaze ku irembo ubwo rurembo ntuzarugana sema haleluya haleluya tuzashamwa bihanganiye imibabaro bo byari 10 bakabaho bakaruta ababyayi batatu hari uwo byaye umwe akamunanira
wabyaye 10 bakagenduka. Abana b'abakobwa basazi barimo kuja muri menopause ukamusanga agashinge k'imyaka 5 yarangiza umugabo yamushaka nibo bandi bari mu gusanga bagumze kubera urushinga biteje yagira ngo arabusara kubera umura wagize kerere inshinge ngo yinda karayisuka ngo uwo karava yarangiza akazogora abantu ngo munsengere ngo naragwaye barandoze wariroze wamurozi Ndio bagusengere wariroze umurobora ukinze imyaka 5 kizwa kugira ubona kuntu usambana nta kindi kintu kwisi kizakijyanka ifaranga ariko ifaranga z'ibyaha zazirwa. Ndio nta faranga z'ibyaha zikiza umuryango ni nyatsi n'umukosha faranga z'amaraso nta faranga zo kumena amaraso zazikiza umuryango nta faranga z'amaraso zazikiza umuryango zo gusiga zo kugira uko ushaka ariko tizogukiza. Ndio abazindi bakivuga usigwa mugenda ukamurara Kasarani ukarara Kayore ukarara hehe tibakivuga ukamusha mu Buganda utavuze abandi babaye ibirara ngo agiye Kigali tacagiye gukora tagira nyirasenge tagira yande ngo gusa ngo nategereje kuja Kigali ariko kameme entreme turacyara abanyamurenge kweli. Umwana w'umukobwa azagenda atoroma umwana w'umukobwa azatorera umwana w'umukobwa ntazarara mu magwe y'abandi ngo agenda araraguza nico gihe muri mukuzana imici itari wanashaka iyo washatswe ukananirana nyoko muko yagira ngo aravuga rekada umugabo yagira ngo aravuga rekada ingo zasanyutse ingo zashize ariko Yesu atakuwacha kama azogutema karibu kurudi. Yesu bazogutema atitaye ngo urumwega atitaye ngo urumuhinda urakomeye atitaye ngo urumusita. Yesu cyo gusazira abasaza bakibuze yakurungukiye hano ku isi ibyo yagutimye ku isi kuba bitunganyije nutabitunganya neza witegure gusha. Ndio ufite umunyaka nyamuri mukurana muri weekend umukobwa umwana w'umukobwa akama yirenze icupa akirenza inkoko ukagira ngo ni imodoka ishaje kandi we nungu azamwa nk'imodoka ishaje we ningi imaze nk'imyaka 200 bazamo inzoga pa bamu inkoko pa bamu inyama y'ihene pa bamu inyama y'inka pa uwo muntu wamutunga muzu kamushobora umuzima Ofisa la banda kativita kandi tuwe na hodari ungudie nguvu yetu ya ajabu tuamini neno na ishara kubwa zitafuatana waamini. Murebe atreno murebe abarozi bumwe bagira abarozi bagira bumwe azaraga ari mu minembwe wagenda mu minembwe ugiye mu gitaramo bakama batanga raporo ko faraje mu minembwe nonega mu murebe mu mukontrole murebe kuntu mu muzima ariko regarde no abayumbe kuri none uri mu kubeshera mugenzi wa ntacu yakoze ukemera kwambika mwene siba. Ndio mwene si yatarama neza ngo nakongezamo nashaka kundusha amavuta mureka mwambika umwambaro utariwe ariko nubwo uzomubeshera ariko ntaje ruzoja. Ndio Otasilo uko kuyakirizwa urimo kuyakirizwa ku banyabihuru murimo kuyakirizwa ku banyabihuru ngo nukubera igihumbi cyangwa ibihumbi 10 $100 ukemera guharabika mwene so ngo niho wishura inzu kofi nofa nofa bakampanga n'abayumbe abayumbe bakenya niki cyabateye ko muri mubesherana runaka yatara amakanga ngo yagiye muri Nigeria mwarajanye mwarajanye mwateze uba mwembe n'abandi dufite amakuru ko mufite imbaraga muri mugukura muri Nigeria nazo zirahari. Ndio murahwereye turabakemeye turabahonyeje Otasilo
Ompre. Desofisa. abarozi baturusha ubumwe dufite umwuka ruzana urukundo. Wimana. abarozi baturusha ubwenge abantu bagenda agafata ishara akagizera ngo n'iryo rinze umuryango akurusha ubwenge uri mu gutaramuka kabiri bizo yose kugira gusa ngo ugure kawungu ukamukenera kubeshera umuntu ukamwambika ibara mugenzi wawe gusa kugira gusa umukure mu gitaramo. Mupanguri. Mundi mugatinya bica umubiri. Bibiri. Ahubwo uzotinya icyica ubugingo. Lovila. Ukemera kwica ubugingo bwa mwene so. Kumuhara bikamubana. Dio. Abanyumva mureke dukundane. Dio. Nudakunda mwene so mupanguraje. Hautaingia mbinguni. Hautamona Yesu. Na kutangazia n'ukuri kw'Imana. Nta Yesu uzobona. Nushaka abagwezi faranga zose za hano ugura amamodokari, ugura amazu, ariko nyuma y'amazu tuzoja mu ijuru. Dio. Sema amen. Amen. Hallelujah. Semeni haleluya. Hallelujah. Makanisa iwacu yatunaniye yanani nange twabaye biga mu kanisa umuntu wari mu kumwezi kanisa ari mara n'imyaka 2 bwashaka amatangira kurya intama bamuhaye kamutangira kuzirya muna mu kanisa ugasanga ufite abagore 3 bawe kandi ufite na meza Uzuha meza. kuganisa umuzungu sema amen. Hallelujah. Sema amen. Amen. Semeni haleluya. Hallelujah. Semeni haleluya. Hallelujah. Bari guca tumwa meza ahantu narindi pastor umukristo azarambwa nje kuyana n'ingasoma meza none naje kumva bari abatumbe ko barira bazukuru mwakora y'isha manyu kunaje kugenza hanyuma mane ko bari neza ramwa tumukoza n'uje pastor none ngomba bari ufite igihamya arandoza hari bikabakoza Imana ukuri kuri he ki telefone arayiba ndasoma fata screen ndayibika yose zishira mu telefone yanje nijoro muvuga ubutumwa ninga tumwa meza gukurikira Yesu akuyobora isira ibikomeye azabyorosha ugira nyiteguye gupfa kubera ubwoko bwacu bw'abanyamurenge bwashize kubera kutamenya bwashire mu bza abo niba sombaga kugira kandaza ariko nzopfa kandi jewe singira umuhinda singira umwisho w'abadenzi ndi mwene Mana ngira pastor nta meza utanga nije utanga meza none ninga zagenze gute nije utanga meza natanga meza vurare upa nta soni kuro duwaje n'umukate kandi Yesu aravuze ngo mule mwili wangu mukunywe damu yangu none ugekuduha umukate nta soni mose muzagenze gute warasamba warihanye ninde wakubwiye ninde wambwiye wari uri hejo kumva kunza babimba bazamena ngiye telefone izi message wazanditse gute kwanza Nibsa. Hema. Nimuhaguruke tuvugira Imana. Nimuhaguruke mwifuhe ubwoko bwacize abana bashize. Abana bashize. Uri mukubwira umwana ngo kizwa ati ndore na pasiteri ndore no muyumba mugenzi wawe. Sitwa turi mu kwiyarabika twenyine hano hanze. Batuvuga ngo batuvuze. Pastor swari mu kwiyarabika bonyine ama voice yabo agasohoka akajanza kumbuga kuri unity ndahari. Ayiwanyu muri Kenya. Nindo wamubwiye ngo ayifate. Twari kumwe. Abantu batazi na social media umuntu yumenya ko gukora ikintu ngisho agatuma voice cyangwa agatelefone. Tibanagira n'ubwenge icyaha ni gitangaza. Umuntu ufite ubwenge kuri social media kuri none mwirinde voice ni ikintu kitaza gifa kuzima voice uzotenye voice watumye
uzotimye telefone wavuga iyo urya muntu wahamagaye tuzi umuntu bari kumwe mukisheta mwe nyine mwamaranye ejo niba gushira ku karubanda ngo se ngo sina telefone unako mo telefone yari kumwe nundi sema amen tubuza nutihana umupanguraje Yesu ndazotinya ngora na pastor ngo ntibotemwa ngo wari bagara ngo ni revera azamatema gusiwe gusa azamatemagura yamatuma muri Gehenomu ntagira ibyo Yesu ndazora mu ikanisa ngo ikanisa y'umwana barindi bakanisa yahindutse y'umuryango amanya ko mwana wanyero musita ngo reka mushigikire yakora ikosa ngo yanye ngo nuko ngo nabandi bazaba yakora yewe wowe twaje mu ikanisa turi bene Mana wagazana uhinduka umusita gute namara gukora ikosa bahinda bakama baza ngo reka banyubarareho ngo kubera ko ndi umuhinda ngo baragaze kundu bo mfuka ngo kugira ngo ngume mbere fera biragatsindwa kuba revera w'abahinda kuko nta muhinda uzonjana mu ijuru Yesu aravuze ngo buri firizo wagira gute nimba ufukame mwene so mu ikanisa urahiye umupangura hejuru yawe Sema amen. Samani hallelujah. Samani hallelujah. Amen. Como muhere samani hallelujah. Amen. Araje Yesu. Araje umwana w'Imana mube maso. Araje Yesu. Araje umwana mube maso. Araje Yesu. Araje umwana mube maso. Araje Yesu. Izina rya Yesu Kristo. Araje umwana muri Kenya abato muri kano karere ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge ubwoko bwa Kongomani ubwoko bw'abatuyise Abanyakenya n'isi yose abari kudukurikirana abari hirya no hino Yesu niwo muzabibu nta wundi muzabibu uhari ni Yesu Kristo ariko abantu bariteretse Imana irimo kuduhaza impano tukama twitereka tukama tugira ngo turi igiti urishami umwanya n'umwanya wotemwe umuntu arimo kumara ku Imana mu pasi impano yo kuririmba akamagira ngo uri igiti turi igiti urishami umuntu yamara kuba pastor akamagira ngo ni igiti turi igiti urishami umuntu yamara kumvuga ubutumwa bwo kumpambiriza nkamanyigagaza reka ndishami kandi semye uriteze akindi baritegereje usibye gutemwa ngo bamara bakagera gute ngo gakarejugunya mu muriro bigasha nutera imbuto iwacu kera umuntu agiye gutandura mu murima yakaza yitwaza umuhoro cyangwa umupanga yasanga igihori kimwe cyabaye ingumba ibindi byarahetse akagitema kugira ngo ibindi bibone ukuntu biheka neza Yesu yajana mu isi ameze nk'umwana w'intama ariko nagaruka hazogaruka ameze nk'intama sema amen sema ne haleluya ibyo ukora byose tugira ngo uri kuri y'amaso y'Imana Imana kirakubona umugore n'umukobwa baza umugabo ugatera umugabo igikomere umugabo agatera umugore igikomere uburaya bwasaze mu Abanyamurenge muri Kenya niho ndi kujya Paul akazandika mu magambo mpaka ngo amaze uvuga ngo igitabo cy'Abaefeso ngo uvuga igitabo cy'Abagalatiya ngo wacanditse ngo nuko Paul yagiye oyaye naje ndi Galatiyano muri Kenya Kayole naje kubabwira ngo mwihane mureke ibyaha kandi utareka ibyaha mpanguraje arugo rubanza uragutegereje ihane ndakwinginze ihane ndatakambye ihane garukira Yesu
ntabiringiye imana ngo imana ibakoze isoni, ntabahanze imana amaso ngo imana ifuke mu maso. Hallelujah. Bibiri zivuga ngo Uwiteka atabera amaso umudugudu ngo barinzi babera amaso ubusa. Tubwira ngo bibereye amaso umunsi imana yo kurekura ntiworaraho. Yesu ni umuzabibu. Samani haleluya. Amen. Ishami ryose ritera ngo araritema. Nutera imbuto nuvuga abandi nabi uzamenye ku mwanya ni mwanya wotema. Nugira urugambo abantu bazagamba abandi, abantu bazavuga abandi nabi. Akangura ngo nuvuga abandi nabi nawe utari bazakuvuga nabi. Nubona wanga mwene so nawe utari barakwanga. Niwanga gufasha abandi nawe hari igihe kizogera nawe ukavigwa ukanga kugufasha. Icyo bakiza nuko twofatana mu nda, dufatane mu nda tubumwe, abayumbe tubumwe, abapasiteri tubumwe, abakristo tubumwe, ubwoko bwacu tubumwe, nibwo tuzobona Mwami Imana ijambo ry'Imana tuganze. Amen.